Prezidente Repúblika kritika sistema burokrátiku iha Timor-Leste. Tuir Prezidente Repúblika, durante ne'e iha empreza estranjeira ne'ebé hakarak loke investimentu iha Timor-Leste, maibé la konsege. Horta afirma katak situasaun ida-ne'e akontese tanba sistema burokrátiku iha Timor-Leste. Iha Vietnam iha bolu ne'e One Stop Shop. One Stop Shop ne'e Timor ko'alia dezde primeiru governu to'o agora. Kria tiha, maibé One Stop Shop ne'e la halo buat ida, la iha podér. Entaun, devia ne'e One Stop ne'e signifika iha ajénsia ida, iha fatin ne'e, instituisoens governu nian, Estadu nian, hotu-hotu, ne'ebé lida ho investment, i ne'e inklui terra e propriedades, hotu-hotu trata iha ne'ebá. Se lae, ita ko'alia kona-ba insentivus ba investidór, ita One Stop Shop, maibé nia bá iha ne'ebá, bá iha be Trade Invest, i Trade Invest, ema respeita, ema gosta, ne'e, sira be servisu Trade Invest, ne'e, liuliu señór Arcanjo, nia ema esperiénsia, di'ak. Maibé nia la iha podér liu. Signifika, ó sei bá nafatin Ministériu Justisa, Terra e Propriedade. Ó bá iha ne'ebá, balun hein karik envelope ruma. Ha'u konta de'it otél foun ida iha Dili. Ha'u la temi otél ne'e nia naran, ha'u la temi ema ne'e nia naran. Nia hatete ba ha'u, ha'u ne'e investimentu ha'u-nian 100%. I depois nia hatete, ministériu lubuk ida mai iha ne'e. Sekretáriu de Estadu lubuk ida mai iha ne'e. I ministériu balu, sekretáriu de Estadu ke la iha buat ida ho be terra e propriedade, la iha buat ida ho be investimentu, sira mai hotu. Ha'u hatete, sira hein karik envelope ruma. Señór ne'e ema edukadu, ne'e, nia la reaje. Demora, demora, ema ne'e nia investimentu ne'e nian. Problema rai ne'e rezolvidu tiha ona. Sira sei bá xateia nafatin. Obra balun, parte balun paradu tanba ida-ne'e. Governu tenke simplifika lei sira-ne'e. Haree lei be antigu ne'e la, não faz sentido liu. Soe tiha lei ne'e. Ita-nia rai ida foun, foin maka ha'u copy paste lubuk ida. Se lae, ema mai frustradu, sira fila. Tanba ha'u hatete, ekonomia rai ida-ne'e nian, ou rai ne'ebé nian atu la'o, tenke ho Foreign Direct Investment, FDI. I ne'e la'ós buat ida foun, ha'u mak inventa. Sira hotu-hotu luta maka'as, Indonézia, Malázia, Singapura, Tailándia, sira hotu-hotu para rauta investimentu estranjeiru mai sira-nia rai. Antes ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste mós preokupa ho sistema burokrátiku ne'ebé iha, tanba impede investidór sira atu halo investimentu iha Timor-Leste. Tuir dadus husi SERVE-IP husi tinan 2013 to'o tinan 2025 ne'e, totál tipu atividade ne'ebé empreza rai-laran no rai-liur sira hetan lisensa hodi loke atividade iha territóriu nasionál hamutuk 63.700 resin. Aleinde ne'e mós, husi atividade hirak ne'ebé empreza sira hetan lisensa, iha atividade besik 1000 mak taka ona. Ekipa kobertura, GMN.